Halo, jumpa lagi. Kali ini saya akan sharing modifikasi smoke detector atau alarm untuk kebakaran yang seperti ini, seharga 20 ribuan. Ya, untuk kotaknya seperti ini. Ada contoh pemasangan skema smoke alarmnya. Powernya 9 volt, alarmnya 85 desibel, dan dilengkapi dengan low battery warning ya, dan photoelectric teknologi. Ya, untuk seperti ini bentuknya. Ini sudah saya coba untuk dihidupkan, tetapi tidak sensitif ketika ada asap. Ya, ini bekasnya sini ada lubang untuk asapnya. Jadi sini saya akan modifikasi sedikit supaya asapnya bisa terdeteksi secara langsung ya. Jadi harus coba kita bongkar dulu di 4 sisinya. Ada penguncinya di sini. Di sini juga ada 4 sisi. Tinggal congkel saja. Ini karena ini murah ya, jadi bahannya juga tipis. Tapi yang penting fungsinya saja. Oke, untuk ini seperti ini bentuknya. Ya, lalu untuk powernya menggunakan baterai yang seperti ini, baterai kotak 9 volt. Ini udah dapat, jadi kalau kita membeli udah dapat baterainya. Jadi, oke, ini untuk tombol tesnya menandakan bahwa alarm ini berfungsi atau bekerja dengan normal. Dia akan LED-nya akan mengedip untuk beberapa detik ya. Ini akan ngedip, kedip itu blinking. Oke, nanti akan saya coba dikasih asap. Ya, ini akan saya kasih asap di smoke chambernya. Di sini ada buzzer, LED ininya, indikator, dan ini ada sensornya. Sudah saya kasih asap dari smoke rokok ya. Ya, tidak ada reaksi, hampir tidak ada reaksi sama sekali di smoke chambernya. Nanti di sini saya akan melubanginya ya, dan kita lihat apakah ada perbedaan atau tidak. Oke, sebentar ya. Ini saya lanjutkan lagi. Jadi kita akan melubangnya di area sini menggunakan seperti ini ya, solder saja. Tetapi sebelumnya harus kita buka aja ininya, penguncinya. Ya, sorry, ini agak ketekan tombolnya. Ya, seperti ini. Seperti ini untuk penampakan dari dalamannya. Ada foto elektriknya mungkin ya, ke sini hitam ini. Nah, yang ini akan coba kita kasih lubang supaya lebih sensitif. Walaupun sebenarnya udah ada celah dari samping ya, ada celahnya sih di sini, di sela-sela modelnya blade ini kayaknya ya. Sela-sela sininya ada celah tapi sangat kecil, jadi asapnya tidak terdeteksi. Nah, di sini ini menyala karena ada dari ini sensor ini yang membuat nyala. Oke, di sini saya hanya akan fokus untuk bagian asapnya saja.
saya buat lubang 4 aja dulu ya, nanti bisa ditutup. Andai kata terlalu sensitif bisa ditutup menggunakan isolasi ataupun double tip atau sejenisnya. Oke ya, seperti ini nanti akan kita coba bagaimana, apakah akan berhasil atau tidak ketika dikasih asap. Oke ya, tinggal pasang saja ya, seperti ini ya. Nah sekarang tinggal kita kasih asap. Tampaknya masih belum berhasil ya. Atau asapnya kurang banyak. Ya, nanti coba kita tambahin lagi lubangnya. Oke ya, tadi setelah dilubangin lalu dikasih asap ternyata tidak berfungsi, jadi kita tidak usah memakai tutup untuk smoke chambernya, tetapi kita menggunakan ini saja, double tip untuk menutup dari si sensor ini ya. Ini adalah sensor dari photoelektriknya. Kita tutup bagian atasnya saja, karena sebenarnya juga di bagian ini sudah ada sedikit lubang juga. Oke, kita tutup saja supaya dia tidak terlalu membaca ya, seperti ini. Lalu tinggal kita pasang saja ininya, baterainya ya, seperti ini. Lalu kita tinggal tes menggunakan asap ya, kita tes lagi ya menggunakan asap. Ya, menyala. Lalu tinggal kita pasang saja ya, tekan saja. Oke, lalu dirapiin, kita tes bagaimana hasilnya, apakah sensor ini akan bekerja dengan baik. Kita kasih asap dari sebelah sini. Oke, itu saja. Ya, ternyata setelah dikasih asap tadi berfungsi dengan baik. Jadi solusinya buat teman-teman yang memakai alarm seperti ini, teman-teman bisa mencoba langkah saya tadi dengan melepaskan tutup dari smoke chamber ini ya. Ternyata di lubang tidak ada manfaatnya, jadi dengan tanpa cover atau tutup smoke chamber, alat ini akan menjadi lebih sensitif. Oke, itu saja sharing dari saya. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya.